Sa'ch chi wedi gweld felly, sgert yma man, fel chi wedi sbio. Siort ora. Chi ddim llawer gwell na cwpa o'i sgwrs patwnog yn pen lamp o'ch heli. Na chi. O, Sian yno? Na, gosdi. Be si'n mynd mlaen rhwngtha chi rwan yn niwe? Dwi'n bosdi, ond fydd hi'n sarn o sadwn. Pwy sy'n chwarae yno? Cowboys Ross Patrwnog, ie. Ei deo. Hei ta, dwi rhwng y coch, de? Neu'r dŷ. Y dŷ. Ti'n mysio eich fel Jezebel, ag oes? Ie, ond ti eisiau Sean Sylwyn eich defaid oes? Y coch, dwi'n meddwl. Ti'n gwybod sydd yna yna, Sadwn? Wel, os fydd Cowboys Ross bod hwnno gyna fi Sean yna. Ffonio fe weld, de? Ond paid yn ei ddod rhi am olyg, de? Iawn, ta. Mae allan i gael signal. Helo. Iawn, Sean. Dysgwm bach, gyda mi sicr o'r gwa. Ti'n iawn? Iawn, sti. Be ti isio? Ffonio i weld os ydych chi awydd gwneud ymgom yn rali ffermwyr ifanc yn Glyn Llifon. Iawn, iawn. Oh. Iawn ta. Na i siarad efo chdi'n sarn o Sadwn Llea. Iawn, hwyl. Iawn ta. Wel, edrych, Sean. Ta. Ta.